Es un español tordillo, pero de muy buena alzada. Desde que estaba potrillo, la clase se le notaba. Se veía en sus movimientos que pa'l baile no fallaba. Allá por Arroyo Grande del estado de Guerrero lo compró Ricardo Torres y en Nevado le pusieron. Es el rey de la tarima, siempre se lleva el primero. Su dueño está muy contento con el famoso Nevado. Hacen muy buena mancuerna con la banda por un lado. A que le lleguen al precio va a estar algo complicado. Y ahí le va mi compa Rica Torres, hasta Mercito Arroyo Grande, la capital del Camoiga. Por los hechos del caballo, muchos quisieran comprarlo. $100,000 no alcanza para el que quiera intentarlo. Su dueño dice sonriendo: no está en venta mi caballo. En todo Tierra Caliente ya conocen de su clase, han llegado a criticarlo porque es recio de carácter, pero cuando zapatea a él se le cocina aparte. Caballos como el Nevado no nacen todos los días, porque donde se ha parado